escoger una palabra y un lugar. Y van a tener que improvisar en un 4x4 en el que cada uno va a tener 4 entradas, ¿listo? Con palabra y lugar. Por favor, recuerden no pasarse de la cinta. Pónganse acá más en el medio para que los vean. ¿Quién comienza? ¿Usted? Listo. Yo digo la palabra y usted el lugar, o usted la palabra y yo el lugar. ¿Cómo es? ¿Hay apoyo? La palabra. ¿Hay apoyo? Ok. La primera palabra va a ser aldeano. Aldeano. Y el lugar va a ser Perú. Aldeano y Perú. Todos con las manos arriba. La energía, la energía. Yo quiero ver a todos con las manos arriba. A todos, allá sí, así es. ¿Cómo? Tres, dos, uno, fuego. Rapa, papi, entro con la fluidez. Para que veas, yo rimo ya como un pez. Si no fueran los aldeanos, ya como la ve. Bienvenido, niño, es tu primera vez. Wow, qué buena ramera, yo soy el que porta hip hop hasta en su remera. Este es un cualquiera, esto es Age of Empires y soy la aldea. Creo los aldeanos que yo quiera. Sí, pero papi, tú fallas, un canalla. Welcome es un super saiyan, pero tú fallas. De pelo tú eres Paolo Guerrero, pero por las rayas. ¿Y qué pasa por los goles? ¿Te olvidaste de eso en todos tus patrones? Tengo oraciones y puede que esté mal lo piche. Me huele a pescado, ¿preparamos un ceviche? Sí, preparemos un ceviche, yo hasta lo jodo, pero preparemos hasta el lobo, porque tan solo es un pirobo. Obvio soy los aldeanos, siempre firme a pesar de todo. Wow, pues qué bien, yo te mato porque tú solo eres catarro. Este chico es marihuanero y muy farro. Si tú eres un aldeano, pues Perú, te llegó el Claudio Pizarro. Sí, me llegó el Claudio Pizarro mal parido, pero tú no puedes dentro de este sonido. Hay una diferencia, ¿la has vivido? Trujillo es un barrio, aquí un apellido. Wow, te felicito, mi pana. Trujillo fue un dictador, pero de Dominicana. Y tú no entiendes nada, porque tu barriado no me hace que este aldeano muera a los 27 cual Nirvana. ¡Tiempo! ¡Ruido! ¡El aplauso! ¡El aplauso! Esta primera batalla de octavos. Ya saben, decisión directa. Contamos del 3 al 0. Dale, Cavi, empieza contando y 3, 2, 1. ¡Botero!